padakali pano tikufuna tikupasireni programu ina imene inachitika ndi MBC amafotokoza zokhuza zaka ndi kukhala president. Zimenezi amafotokoza lero pa 23 July 2024. Iwo amafanizira ndi mmene ulamuliro ukuyendera ku America pamene Joe Biden wapanga resign kuti sayimeranso upresident mu zisankho zimene zikubwera kusogoloko. So iwowa afotokozanso kuzitanthauzira ndi kuno ku Malawi, kuzipanga compare ndi kuno ku Malawi, ndipo akuluakuluwa anacheza motere. Tofauti kambirana nkhani yathu yotsatira yachiwiri, ndipo nkhani imeneyi ndi nkhani yokhudza ku America. Dziko lapansi chizungu chake amati it's a global family, kapena kuti makhala ngati ndi banja limodzi, chifukwa chokuti zochitika maiko osiyanasiyana zimakhala zikutikhudza. Timadziwa kuti pa dziko lapansi tikamakamba nkhani ya super powers kapena maiko amene ali amphamvu kwambiri, America ndi dziko limene lili amphamvu pa dziko lapansi maiko onse pa nkhani ya zida za nkhondo, nkhani za ndalama zina zosiyanasiyana. Kumeneko zimachitika kumeneko zimatikhudza kwambiri ife ngati Malawi, chifukwa timatithandiza munjira zambiri, komanso pa dziko lonse lapansi amachita zambiri. Ndi kumeneko kukhala chisankho mwezi wa November, pakuti pa 5 November pakakhala chisankho kumene kuti usankha mtsogoleri. Ndiye amene ali mtsogoleri dziko limenelo Joe Biden amene wandithu amene akuyima nawo pa chisankhochi, koma tinaona kuti kunali zochitika zambiri. Iwowa pakadali pano ali ndi zaka pafupifupi 81-82. Ndamene zaka zawo padakali pano ndi tinamva kumeneko kuti iye asayime. Ena chipani chawo cha ma Democrats taonapo ene nthawi manena kuti iye asayime. Ena wanena kuti atito ndalama zathu ngati Biden angayime. Nkhani ikulu inali nkhani yonena kuti akuti pali zifukwa ziwiri zitatu. Ena amanena kuti akhanga timwina zimene zikuyendera zinthu sizikuyenda bwino makamba pa nkhani iye kuti mwina zaka zawo ndizochulukirapo. Timafuna timve nkhani imeneyi kuti kodi inu mutamva nkhani imeneyi kuti Joe Biden walengeza kudzera pa masamba mchezo kuti sayimanso, inu munamva bwanji? Mr. Kasakula, munayilandira motani nkhani imene mutayimva dzana? Tayilandira nkhaniyo ndimayiyembekezera kuti Joe Biden wapanga zimenezo. Chabwino chifukwa kuti anthu ambiri kumeneko makamaka even achipani chawo naona former speaker of the house Nancy Atero akunena kuti ayi ifeyo ndikaona amene azikuyendera zinthu pa ground simungawine. Nkhani ndi yakuti iwo aja anali ndi debate ndi amene akuyimira ma Republicans, Donald Trump anali ndi debate. Ku debateko sanachite bwino, analibe eneche maiwala zinthu even before the debate, even after the debate zambiri zimachitika. Mwina uyu dzina la munthu uchula munthu wina uchoncho. Ndiye nkhani nali yakuti kodi akulu awa chikuchitika njani. Koma bona zaka zawo notinyawo I think vuto lakuti akulu awa zaka zachuluka. Ndiye mwina although nomination yo anthu anawina kale ma primaries, komano tapemphe kuti asiye. Ndithu mwachisomo cha Mulungu asiyadi anena kuti no, ineyo ndisiya, koma amene lupanga endorse ni vice wanga, vice president wa dziko Mrs. Kamala Harris. So zimenezo ndimaziyembekezera. Komano ngati munthu obviously even Malawi ambiri there was no choice but to come back to Malawi to say kodi zimenezi ku Malawi kunoko ziliko zikuchitika. And again obviously nkali nane ya ABM Peter Muthalika mukuzo kuti kuchipani kwawo iwo poyamba atatuza chisankho 2020 ananena kuti ine ndipanga retire, ndipita kumangoji ndipanga retire ndale zindisira ena. Ndipo tinaona kuti ma candidates anayamba ndithu maina alipo anakumwa Bright Saka akabamba amene ndikamba panowa ndiye na Atero akulacha poda mwanamveka osewa mafuna kuti ife ngati kuti president asiya ndefe ndipikisana nawo. Kena kukhalekhaleni anazitsa magazo right ndi maso. Yes. So you could not help but to think about APM. Unaona kuti Joe Biden alizaka 81, APM alizaka 84. Yet he has a party in Malawi that thinks kuti imitse munthu ozaka 84 urakhale president. By the time that he finishes arakharuwa wina arazaka 89. So my question has always been,
kodi ngati APM kumbuyo uku sanali active. In fact, we had the most laid back president, and because of that, my systems ambili normal they were broken. Some are pangas, some are enda. The only trip that he could take on behalf of Malawi was to America. Mina mafuna uraziga ona ndi achibale kabina Zao, since he spent much of his adult life there. Amango pita kuunga kuna National General Assembly chamu September chamu Oktoba kumena mapita. Kuma the rest of the things amango tumiza nduna. Differentiate with the president or rather Sakuyenera. Since he came to power 2020, he has been active on the ground. Even locally, as we speak, I whistle region, Tamanga, Zugwira, irrigation Kugwira, Nanga Magesa Kugwira, Nanga Godi, Nyumba Dabanga Fumus Uteka, Nangazaku Zuteka, Gonanga Kumangochi, Magampani, Amu, Pepe Manyanja, Amenali Maloji, Zatarabanchi, Mazanavuda Pagati. We need such kind of president, active, even in Sadik. Panopa, we are represented. Even to get things done, you need to go there. Panopa Rugambaza, for example, Millennium Challenge account, Kuli project Yamisel. He had to go to America to go and negotiate. Why end up in dramas because of engagement? Even in Sewabanga Maganjira, Saudi Arabia, he had to go personal and make things happen. We need an active president. We can't afford to have an active president. So my conclusion is that Antomene Adabangisa kuti Abida Muthalika anene kuti ine ndiye maso chisankho despite the fact that he's 84 years old. Pamene ayina kuti apume because we need an active person. That office is stressful. Ni office yoti dziko lonse la Malawi timayang'ana president. And we our amenalipo abanga set the bar high in terms of activity. Ni tamanga background. He's fit and he runs, he has run away with it. We should go back to somebody who is going just to sit in the said house. No. My conclusion is that Amena Saudi, our president, Peter Muthalika Agale, Aimeso. It is not about Malawi. Sinkani ordinary Zugol Bita Sogolo. For Zugol Kosovita Sogolo, Nadini Muntamene are active. Maramuna Zugolino, even in Chito, retirement in Mungarineo, above 60, Amanura Agasawala retire. Pali chifukwa chimene amayendera zimenezo kuti munthu tizipanga retire because amazoti munthu ukamakula umakhala kuti thupi lambokana mwina wewe mtima woti upange zinthu uli nawo koma thupi lukana iwe mtima wonena kuti ndidzuke mamawa by 7:30 in the office ndithamanga kugwira ntchito anga amene amandipasa makumi mwezi ukatha upeza kuti iweyo zukanika udzuka 12 koloko mutu udzuke 6 koloko udzuka 12 koloko zimachitika. So to me my conclusion is very simple. The people that are forcing a president Agale Opuma Abida Muthalika kudaimi isanko chaka chamawa, it's not about Malawi. It is about themselves. They want someone amenendi zao. They want someone amenendi ngwachipani chao. Kutimina zina zituzene before 2020 sana malize afuna zamalize. It's not about Malawi. Therefore, if you ngata Malawi, chaima didn't choice. Yosanka president amenali active. President amene aliwa dzitho woti magazi akathamanga olo usankha agogo onena kuti azangokhala tasankha awina basi azangokhala ku state house umagona ka umadadi osati 40 he means bad but because he's bored sindikunena nkhalamba yayi Kalamba chose Zakalamba one day, ngati Mungu atipatsa masiku ena kutsogolo. Zakalamba, Zakalamba mvula. Tikazafika time imeneyo, tizafuna natu tisamala. So ndifezo zakhalu kapena sokuti tingazigwira ntchito uyu. Sorry. So zilosa kalamba. Bebesa tu, anabebesa. Nkhani ndiya kuti dziko lino lifunika munthu wadzitho. Anzathu ku America aona kuti munthu nkhalapa they love him. Ndipo anthu wanena kuti wachita zamphamvu kwambiri legacy yake wapanga safeguard. But we don't think you can do another 4 years. You can't. Not because we don't like you, we do like you. Timakukonda ali kwambiri President Biden. Komano tipange accept. And he has graciously accepted. Ngati munoona kuti debate simuchita bwino ndiye for the sake of my party and my country. Because they don't want Trump to come back.
Even for us, ngati Malawi, ngati dziko, it's bad news to have Trump back into office. Even the world is worried that Trump is going to be back to office. Now, Joe Biden has said, I can't defeat this man. Yes. Nipatuke, nibweretse wina akale. Ine ndimaona ngati kuti apita Muthalika akanaona chisanzo chimenechi. Kuti izizi akadavomereza kuti nthawi yathapo yokhala president. Komano ngati akakamira ndesa up to Malawians. We will vote, make a choice. The Malawians will make a choice. Do we want muhono active? Muhono angofuna kuti ndo kuti akhale nawo basi. Koma zoti as a great chothandiza ife ya Malawi ndiye boza nangokulisa. Mwina ndisire bomba. Mwina msona siye msana. Yes. Mwina kufusa kuti tsono inu chikuzani ndijani kuti munthu woti ndi wachikulire wabwera kukhala mtsogoleri wa dziko. Chikuzani njani. Ine ndine Malawi because the president wanga. President wanga azakhala president wa dziko lino. Azapanga making bad decisions. He's being active and not being active will affect me. For him to go out there and seek partnership, seek help, seek one, it requires energy to travel. 12 hours you're on a plane, 15 hours you're on a plane. You need some energy. Yes. So for me, I'm a citizen of Malawi. I'm a citizen. Ananga, Barianga, Agazanga, Barianga, we rely on what the president does in his office for our being. So that's why I'm saying it's up to we Malawians. If you ask me, yes. I don't think we have time for those things. I don't think we should elect someone because Anzake, we should elect someone because they think he's the only person that can defeat President Sakuyenera. Because that's the issue, really. I don't want to people. I mean, I need a chance to defeat Muthalika. Need Basting got and go well. Not the Anzake, not the Manamvega, not the Nankuma, not the Japonda, who else? Kabambe, and the rest of them. Now, that's their own problem with DBB. They should not use us Malawians to elect someone we know have nothing against the APM. But it's reality. With the old age, at some point, you need to sit down and retire and look after your grandchildren and enjoy life. And he's looked after by the state. He's got his retirement package. It's intact. He will live happily for the rest of his life. Yes. Why come back to the state house? To do what? To do what? When you had your chance. He's advanced in age. He's advanced in age. The other day I saw him on pictures. Fundraising. I think it's 2 weeks ago. Yes. He's standing. You can see even the way he's standing. You need to be supported. Exactly. And let me clarify here. I have nothing against the Agogo. I too have Agogos back home that I respect so much. They are all advanced in age, and the rest of them are and I meet all sorts of senior citizens. Yes. Senior citizens, also senior citizens. I'm senior citizens. We respect them. We respect them for their wisdom. They can give you advice. But to engage them into Dindo the president what's it is too much of a responsibility to put on an 84-year-old person. So I repeat, those that want to beat Muthalika, those that will vote for Peter Muthalika, it's not about this country. It's about something else. It's about them personal issues. If they know if he's there, then we're going to benefit. But if it's about the country, then it's not the right person to be in office. I think Amara 18 million, there's President Razas Chakwera, who's doing a fantastic job. And he's fresh, he's active, he looks good. Why should we go for someone that will just sit there and sleep? I don't think it's right. Chabwino. No, timve kuchokera kwa Mr. Mvula. Mr. Mvula mukuti banji. Ngakhala kuti sana bebese. Ine sikuna kusina fike ndiri kudari. Oh, do some figure phone? This event is not fike. Ati ndiri kudari. So depending on kuti chipina panga Biden ndikulikonda dziko lawo. Komanso ndikuchikonda chipani chawo. Komanso ndikulikonda wakonda anthu aku America wose. Biden ali 81 years.
aona kuti mphamvu zawo machitidwe wawo performance ikusingate, because the president is a singular job umagwira wekha anthu enawo amakhala walemba ntchito oti akuthandize. It is not kuti umakhala mwina ngati PS kuti uli ndi madirector akuganiza kuthandiza chani, but you are singular. It's a job that requires iweyo kuzuka every day kumaganiza dziko lino kuyang'ana anthu onsewo chilichonse chili mmene momwe. So ukakhala ngati wakulirapo makamaka ma 8 chakuti usanalowe pa president, so uzapanga perform bwanji. If we go backwards, chisanzo anapereka cha iwowa ngati APM mu 2020 chisango campaign anapezeka kuti anatuluka katatu koka katatu that time 2020 kukapanga campaign katatu anatuluka katatu koka pale kwina kujaso sana tuke kweli it was Atero who was gallivanting up and down trying to do it. So no katatu Depano. Yeah, just to emphasize the point. And if you know Barusa Uruga. Katat. We joke at 2020 with Africa Soban. Abangason Kanomoz, and I open Jamba. Umoze, 1, not 2, not 3. 1. Jamba, what the. He was a down cross of 20 minutes. Sada wakole kuti anene kuti ine ndikufuna upresidentu ndifuna ndizapangisa kuti zakuti zimene ndinaiwala kuchita ndi izi or zimene ndaiwala ku state house ndi izi tsopano ndikabwera ndikufuna ndizapitiriza izi anangoti ine ndikufuna ndiyime basi. For why? Because I'm the only one amene angagwetse chakwera. So I mean that is not possible the fairest way to Malawians. Kuti muntu kafuna chinthu ndikaduka ndifuna ndifuna pandu ndifuna ngwese uje, but not saying I want to do something better than you. Exactly. Or uli former president sukufuna kumuthandiza at the time when you've given way president wako sukufuna kuti mwina umuthandize. You only complain, you say I can do better. How? Ufuna uta can do better pakama basi imene ukanaka ndifuna ijimala kuita mupange makuti ijimala kuita mupange makuti amalawi akanaziwa kuti koma anthu akutani komanso kuchipani kuli kumakhala anthu ocheperapo. So Biden realizes performance yake against Trump by debate was poor. Performance machitidwe wake is not agile, he's not somebody who can so many zizoti amaziona kuti sokunena namutchula Zelensky akuti Putin so zimene zikukhala kuti dementia yalowama kuti usumagaza so ndokuti izo ndizoona. So for us it's a lesson kuti anthu tikamafuna kukhala ma political positions zosankhidwa izi we must be doing so because we want to serve the general good, not to save yourself, not to say kuti mwina ndinalepera dili ina yake ndimafuna nyumba yanga ija inalisi namalizike ndifuna ndikalowe menemo ndikamalize nyumba yanga ija then anthu mahanga one anzathu akufuna grave train so azinena kuti akomaine ndikufuna awa chifukwa azandisankhe unduna azandipase unduna zimene zikwina sizabwino. And ukazo ndi team wanena kuti yayi one this way it can happen. Look kuchipani ngati kumete chulapa ku DPP kule anyamata abwino middle age ayena ake ba age ma 60 chakuti ambiri yabwino askulu zawo wote ali bwino wendo kabambe ena mwina kabambe joina UTM lero komale wendo kabambe ena ndiena amena aliko amsaka wendo anankumwana aliko. They've been frustrated chest. And that's unfair because anyamata jakana tabanga. So it's much mwina up to 30% ya chakwera tamanga kapanga sonkalo kusanje kuchoka bajoka fika kokuti like wuku kapanga makuti but not somebody who is very advanced in age azipanga bwanyi ma decision ndajama pangira not knowing kuti TPN yanga yaina wina waka kuiseveresa not knowing kuti wina popo bezeka zina zake cement kuenda motakala bwino not knowing kuti these things are happening under
under your watch. So mwina zimene zijasi mtima wabwino. Ineso, I don't have any grudge against APM as a human being. Dilibe. I mean, I don't have anything personal. He's not my competitor. Sikuti mendikane na kuti iwowa sapange izizi sindu kuti ndikakhala ine ndikufuna or ndasibwene wanga kala ndilibe. I mean, I have no interest, but I'm only thinking about this country. Kuti ziko ili ndikusowa ndithu munthu amene angaipange midwife bwino kuriyang'anira otamanga aziova every day aziva kuti polisi kuli chani lero kuli chani azikukhala bwanji. I mean, I think heartbeat ya Malawi sikusowa kuti munthu so otisangakwanisa. So I think Biden wachita bwino. There's a leaf we can pick from there tikapuzireko. Malawi tikhale tizizindikira malamulo athu samalesa koma you don't need malamulo to tell you kuti ichi nchosakhala bwino ichi sichimayenera kukhala choncho. Common sense can tell us that somebody who is advanced in age cannot make a good president. Chabwino Mr. Dakalira mwayimva nkhani mmene yayendera ku America ndiye mwaona mmene aitambasulira akuluakulu wapo ibweretsa kuti zikugwizana bwanji ndi kuno chofuna kupanga ndi chani inuyo nkhani mmene mwayitsatira motani apa patithu kunena wake nkosa choteranso yake nkonena kuna kuti kukula adanena kuti sayimbira masechi pachicho chimene chilipo ngati wakula madzota ayinakula yes lekera wena aswe phale ndiye nkhani yake ndimene yapa uku Trump mukhoza kuona if you check track record Trump Biden anamwerenga kale amakhalira kunena sleep Joe it was even worse as George said kuti nthawi ya debate mwapeza kuti munthu ndithu kuti aganize on his feet zimavuta pena wapeza kuti yaya kuiwala pena kutani amakakamira ndipita ndiyima until now mchipani mwake momwe ma Democrats ayamba kubwera kuti yayi tsopano kumene kupita ku this will be a train smash zikhoza kuti vuta kutsogoloko now ataona iye kuona kuti koma tungakhale ndolimbikira ntunda opanda madzi why don't I listen to voice of reason our lieutenants hanga zimene akunena zoona uyu alikali apatiri naye mai Kamala Harris inde chabwino kwatsala 30 days kuti pite ku convention yathu yachipani ngati ma Democrats komabe I think ine ndikachita pull out ali ndi chance yayikulu kuti kuthekera kokamugonjetsa ngakhale Trump uyo kulipo so tidzidziwa kunoti yayi zimakhala ngati amati relay chimodzimodzi anzatu kuti bibi kunenedwa kuja nkhani ndiyomweyo mwavina mwachitachitapo alege niwena naonso abwere mbwalo amalawi chimene akufuna masiku ano amafuna adziona kusintha they should see ndithu kuti kamoyo kaka dimension kakusuntha ndithu kuti kodi chitukuko chicha chimayenda motere kodi apa awasuntha afika apa this is the way to go kodi kuyendetsa dziko limayenda chotere silimayendetsa ngati imene tikuyendetsera kuti tingoyendetsa ngati kakuti kachipereganyo zimenezo zimene amalawi akufuna so nde titengere ndithu phunziro kuti kodi kwanza tikuziyenda motani after all ndingati kuti apa kuti uyo 81 akudziona kuti yayenda ndafikapo ndakula anthu kwawo kusayira kuti yayi kodi makosana kunamizana 81 you are old tapita nimupite kukatoranjika yankuti kumbaliko muzikasamalira zimenezo uku mupuma nangadzirekerenji kwathu kuno kuti mpaka na achitotenga muni nkuunikira kuti ayi basi ndakwana okulolera nuko okay chabwino ndathokoza kwambiri Mr. Dakalira nkhani imene tifati malize ndiyambeni Msamvula mwimaliza bwanji nkhani imeneyi ine kumaliza kwanga kuonera kuti ndiyambire ponena kuti nkhani imetanena kuti anzatu wa Biden ndi chipani chawo cha Democrat apanga zinthu zosogola mu democracy chabwino tikapanga kufanizira ku Malawi kuno chimodzimodzi somwe na anzatu wa ku DPP Kuzakhalaso ne maganizo amapanga agi inu zikukhuzana ndi chani chimene chikuti khuza nchonena kuti munthu yo afuna azakhale president wa dziko lino azakhala president wa ineso wa aliyenseso so I would be very uncomfortable kuti ndikhale ndi president amene ndikuzindikira kuti uyu osati pa stage yotakhuza kundipa serve well. It should not just be an issue chokhuzana ndi DPP Walker koma it should be an issue yotikhuza tonse as Malawians.
chabe akundipasa ujina bakundisingizira kuti padakali pano a president afika maloina ndito tapase mpata kuti ate ndikupaseni Mr. Kasakula tupasani 30 seconds mumaliza bunch program we Amalawi, if we deserve better. If Peter Muthalika insists that he's going to stand for elections next year, then it's up to us as Malawians to say, if it's meant I don't think it would be Tibereso or Khan Hamene active in the president. Pamene, we have alternatives. If you are Malawi Dajimajani, we should have a 4-year president in office. Mpakana zaga 5 zina 89 zimeso Amalawi tikanzemo fatsi. Fusa nkumati kodino maganizo anu bankhani meneyi ndokuti chani ene mundi mene anachezera akuluakulu